Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Туннэ иворъёсамы. Нылпиосыз удмурт сям-йылолъёсын тодмато, шудонъёсты дышето Пичи Пурга ёросысь Курегбуртын. Та ужез ас вылазы басьтӥзы «Азвесь нюжа» ансамбле ветлӥсьёс. Удмурт кун университетысь «Ватка» театрын премьера. Егит артистъёс Кузебай Гердлэсь берпуметӥ улон часъёссэ возьматон борды басьтӥськизы. Ижкарын кобудо нюръяськон амалъя Удмуртилэн кубокез понна ӵошатскон йылпумъяськиз. Маин висъяське та амал мукетъёсызлэсь но кин вормисе потӥз. Сюрес возёслэсь ужамзэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ачиз эскероз. Со сярысь Александр Бречалов ивортӥз журналистъёсын пумиськыкуз. Вераз, сюрес возёслы туннэ юанъёс трос. Матысь дыре солэсь ужан радзэ воштозы, оскытӥз Бречалов. Та дыре общественникъёсын ӵош сюресъёсъя сюлмаськытӥсь интыосын карта кылдытэмын. Соя ӧнерчиос интыосы потаса лэчыт ужпумъёсты сэрттозы-пертчозы. Александр Бречалов озьы ик пусйиз пыдын ветлӥсьёслы чаклам сюрес вамен потон интыосты. Суредам зебраосты тулыс вугылтӥз, куазез гинэ янгышен отын лыдъяно ӧвӧл, пусйиз кивалтӥсь. Та ласянь министерствоос, муниципалитетъёс валэктонъёс дасяны кулэ матысь аппарат кенешонлы. Ватсалом на, Элькун тӧрлык ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешонъёсты Александр Бречалов толэзяз одӥг пол ортчытъян сярысь ивортӥз. Аналтэм бусыосын югдур, трос нылпиё семьяосын кылдэм сюлмаськонъёс, нылпи учебникъёсъя вазиськонъёс но капитальной ремонтъя валантэмъёс. Таӵе юанъёсын вазисько туннэ шаерамы улӥсьёс Калык фронтлэн элькун ёзэтаз. Тросгес вуыны кутскизы соос фронтлэн ёзчиез Алексей Серебренников Сарапул ёросысь Симониха каргуртын кылдэм секыт югдурез сэрттыны-пертчыны быгатэмез бӧрсьы. Тужгес трос вазиськонъёс улон юртъёсты выльдонэн герӟаськемын. То сутскем балкаос, выль интые сутскем балкаос поно, то липетэз заборный профнастилэн пытсало, а солэн жёсткостез мукетгес, и со уз чида лымыез, асьмелэн всё-таки лымы регион. То подвалын ву вия, тани нылпи сиротаослы коркаосты тоже учкемы Эграысь. Канализация вия нылпи сиротаослы коркан, выль коркан, кема со чидалоз. Ведь, ну, со бардак, со как бы, татын ужез-то, может, кык-куинь нунал тупатыны. Малы сое уг лэсьто, тоже валантэм. Куштыса кельтэм тодмотэм арбериос пумысен 20-лэсь уно вазиськонъёс вуизы полицие кылем арня ӵоже. Соос пӧлысь куиняз учыръёсы гранаталэн муляжъёсыз шедьтэмын вал. Таӵе лыдпусъёс шараямын аппарат кенешонын. Соин сэрен Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерство Александр Первухин улосчиосмес сакгес луыны куре. Муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссылы, трос этажъем коркаос понна кыл кутӥсьёслы чакласьконо. Мурӝолъёс, коркасигъёс ворсамын но печатен юнматэмын мед луозы. Кивалтон юртъёсы, эмъяськонниосы, дышетсконниосы тодмотэм пырись-потӥсьёсты чакласа возьыны кулэ. Автомашинаос бордын шап устэк ветлыны лэземын, но огдырлы гинэ. Тодады вайто, нырысетӥ оштолэзьысен машина бордын одно ик шипъёсты возьматӥсь пус луыны кулэ вал, сое куриз кутэм кат. Но шуак-дуак воштӥськонъёслы калык дась ӧй вал, кин ке пусэз лякиз, нош кин ке ӧз. Соин элькун автоинспекциын ӧжытак возиськоно кариськизы, одӥг-кык арня ортчыса, шипъёсын колёсаосты воштозы ини, шуиз ГИБДД-ысь нырысетӥ ёзэтэн кивалтӥсь Вениамин Вычужанин. Соин ик катлэсь куронзэ быдэсъяны сӥзьыл кутском, шуиз со. Соку шап устэк ветлӥсьёс штраф тыроно луозы, солэн быдӟалаез 500 манет. Удмуртиын гужемлы кар сьӧры ветлӥсь 66 автобус маршрутъёс ватсаса усьтэмын луозы. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов. Туннэысен автобус маршрутъёсты эскеронъёс кутскизы. Соослы йылпумъянъёсъя маршрутъёсты усьтонъя график но расписание дасялозы. Куартолэзьысен кар сьӧры ветлӥсь транспортлы кулэяськон шуак йылэ, угось калык сад-бакчаосаз дыртэ ветлыны кутске. Сое лыдэ басьтыса, ИППАТ Ижкарысь Дэри, Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсы маршрутъёс усьтыны чакла. Удмуртавтотранс Воткинскысь, Глазовысь, Можгаысь но Эграысь гуртъёсы. Со сяна, калыкез нуон-ваёнэн вырозы уж бергатӥсьёс но. Соос Ижкарын, Сарапулын но Ува ёросын маршрутъёс усьтозы. Удмурт кадръёсъя резерве сюрон вылысь трос дыр кылемын ӧвӧл ни. Тодады вайытом, вуоно кивалтӥсьёсты пӧртэм удысын ужась ӧнерчиосты дасян-огазеян борды басьтӥськиз «Удмурт Кенеш» огазеяськон. Резерве сюрон вылысь интернет вотэсысь шедьтыны кулэ вазиськон ужкагазъёсты яке юанъёсын огазеяськонэ вазиськоно. Дыр туж трос кылемын ӧвӧл ини ведь заявкаос сётон понна, анкетаос сётон понна. Отын формаез секыт ӧвӧл. Просто ваньзэ пыр-поч гожтыса вайыны кулэ Удмурт Кенеше. Собере ини ми асьмеос информировать каром и ворсётом, ку но кытын радъямын луоз собеседование. Толон православнойёс, христианъёс, Быдӟым нуналэз, Пасхаез пусйизы. Удмуртиысь черкъёсын но соборъёсын солы сӥзем праздник ужрадъёс ортчизы. Урамъёсын югдурез чаклазы 500-лэсь трос эрикрадэз утисьёс: полицейскойёс, дружинникъёс, казакъёс, охрана предприятиосын тыршисьёс. Гуртоос та нуналэ гурезь вамалъёсы шудыны, шулдыръяськыны пото ке вал азьло аръёсы, туэ куазь ӧз сёты. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын нылпиосты удмурт сям-йылолъёсын тодматӥзы, шудонъёслы дышетӥзы но табанен куноятӥзы. Куреггуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. Нылпиосты дуно куноосты сямен пумитазы, куно пумитан гурен, табанен. Со понна нимысьтыз гур эстӥзы, табань пыжизы. Собере ини шудон борды басьтӥськизы. Пиналъёс кык удмурт шудонъёсты дышетӥзы. Нырысетӥ шудонмес ми басьтӥмы та гуртысь, Куреггуртысь, тани татысь потэмын. Сое милемлы валэктыса кельтӥз вал Дыгаева Зоя Яковлевна. Со ӧвӧл ни али вот. Со дышетыса кельтӥз, тӥни сое тӥни шудӥськом вал ми сое, пыртӥськом фольклорный номеръёсамы но. Куреггуртысь пиналъёс шудонъёсты уг тодо шуыны уг луы, ваньмон дырзэс интернетын уг ортчыто, кырын шудыны ярато. Палочкаос понкод, сэре тэтчиськод, и сое кин чиме, со бича 12, сэре чиме уёлэм. Лымыяса улэмен возь вылын шудонъёс туэ ӧз луэ ке но, куазь тупатскем бере одно ик гурезь вамалэ потом, шуо. Курегпуз питыръяськом, ну, питыръясько, пока ӧз пилиськы. Кытын питыръяськод сое? Мощей гурезьын. Туэ лымы уг? Потэмын ни ожыос, лымы быре ни. Шудэм-бызьылэм бере зыретэн табань эшшо но ческытгес потэ. Куреггуртын куноосты тазьы пӧсь табанен пумитаны, куноятыны кутскизы кылем арын гинэ. Клуб азьын сылӥсь гурысь табанез пӧртэм ёросъёсысь куноос веръязы ини. Удмуртъёслэн сямзы ук табанен озьы пумитаськом. Озьы «Азвесь нюжаез» туннэ ансамбль гинэ шуыны уг луы, со паськыт уж нуэ. Туж шумпотӥсько, соос не только тазьы мае адямиосты пумитало, шуом, арлыдоосты, даже пиналъёсты тани Пурга гимназиысь но, школаысь но татчы куное ветлӥзы ини, озьы ик соос мунёосыз адӟыто, озьы ик кырӟанъёссэс но адӟыто, табанен но сюдо озьы ик пиналъёсты. Туж шумпотыса пиналъёс капчи мылкыдын кошко сэре. Одӥг пол вуэм бере, кайтано дыргем бере, мынэммы потоз, эшъёс, дасяно кырӟанъёс, Брангуртысь песянайёс. «Азвесь нюжаосты» ӵемысь сурало Брангурт песянайёсын. Тужгес но шаермылэн палэназ соку ик котырто, ӵошен туспуктэм лэсьтыны курисько. Валамон, одӥг ёросын улэмен дӥськутъёссы брангуртъёслэсь пӧртэм ӧвӧл. Но «Азвесь нюжалэн» аслаз мылкыдыз, аслаз репертуарез, озьыен, аслаз вылтусыз но тусбуйыз. Со Куреггуртлэн ушъез но, шуныт мылкыд сётӥсез но, азьлане кыскисез но. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетысь «Ватка» театр куатетӥ сезонзэ ужа. Арлы быдэ учкисьёссэ шумпоттэ выль спектакльёсыныз. Туэ егит артистъёс басьтӥськизы туж аспӧртэмлыко уж борды — Кузебай Гердлэсь берпуметӥ улон часъёссэ возьматыны. Сценарий бордын ужаз «Ватка» театрлэн режиссёрез Василий Ушаков. «Сьӧд уй» спектакльлэн премьераез ортчиз. Сьӧд тюрьмаын мон пукисько, киы пыды дуремын. Медам пегӟы, медам лобӟы шуыса юн жильямын. Пытсэт сьӧрын кылбурчи выльысь но выльысь малпаське ортчем улэмез сярысь. Сое курадӟыто пӧртэм юанъёс. Шонер-а со лэсьтӥз удмурт калыклы юрттыны тыршыса? Кулэ-а солэн ужез кинлы ке? Кылбурчилэн яратонэз, анаез сярысь тодэ ваёнъёсыз юртто солы ас зэмлыкезлы оскыны. Но сьӧд уен ожмаськыны Гердлэн кужымез уг ни тырмы. Солэн туж уно кылбуръёсыз тюрьма сярысь. Туж, малы ке со то ли шӧдэ со вал, со аслэсьтыз улонзэ, то ли мар, но туж уно кылбуръёсыз. И со кылбуръёсъя ик кылдӥз сыӵе возьматон, мар-а шуод, кызьы со ортчытӥз со берпум уйзэ аслэсьтыз, кулон азяз уйзэ. Спектакльлэн нимыз басьтэмын Гердлэн кылбурезъя «Сьӧд уй». Сцена вылын чузъясько Гердлэн тросэз понна тодмотэм кылбуръёсыз. Соос пыр усьтӥське мукет Герд. Егит артистъёс тыршизы учкисьёс доры вуттыны адямилэсь трагедизэ. Эх, анае, чылкак огнам кырӟасько, огнам вераськисько, нокин уг сёт куаразэ, нокин уг лэзьы ворзэ. Тазьы улод но кулод, музъеме выдыса сисьмод. Калык тонэ вунэтоз, йырысьтыз тонэ куштоз. Оло уз, оло луоз кин ке кырӟась мон бере. Спектакль ӧжыт ешгес на, соин егитъёслэн выль ужзы учкисьёс пӧлын пӧртэм мылкыдъёс кельтӥз. Туж адӟеме потэ вал, может, Гердэз юнгесэн. Вот мыным соиз ӧз гес тырмы, не сыӵе со, да, кытын сое жуго, и со уже куасалтӥськемын. А сое сыӵе ведь со герой. Туннэ нуналэ егитъёс но ведь со сьӧры кыстӥсько, шуом, весь Герд шуиськом, борддоръёсы, городъёсы но вот Герд гожъяськом. И вот мыным со ӧз гес тырмы. Премьераын трос калык ӧй вал, но со артистъёслэсь мылкыдзэс ӧз куашкаты. Учкисьёслэсь малпанъёссэс кылзыса, соос валазы шонер сюрестӥ мыно шуыса. Озьыен, соослэсь Гердзэс одно кылозы на. Мылкыд карисьёс спектаклез учкыны быгатозы куартолэзь пумын. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӧдьы Губи спортъя 26-тӥ гужем элькун гурт шудонъёслэн талисманзы луиз. Вожвылъяськонъёс пӧсьтолэзе Сюмси ёросын ортчозы. Тӧдьы Губиез юнме ӧз быръе. Сюмси ёрос вашкала дырысен нюлэс узырлыкъёсыныз данъяське. Шудонъёслэн пуссы вылын кеч кузьыт куар, со чеберлык, кема улон, тазалык сётӥсь турынъёслэн тодметсы. Пусын нимысьтыз саклык висъяське узы-борылы но, со инкуазьлэсь кужымзэ нуись тыл сямен возьматэмын. Гужем гурт шудонъёслы дасяськон мынэ ини, Сюмсиын стадион пуктоно, мер юртъёсты тупатъяло. Выльдӥськозы на нылпи садъёс, культура юрт, Сюмси шор ӧнер дышетсконни. Тужгес но бадӟым саклык висъяны кулэ ульчаысь тубатъёслы, соослэсь выльдӥськемзэс ёросын улӥсьёс 10 арлэсь кема витизы. Со сяна, 10 иськем машина сюресъёс но пыдын ветлон тротуаръёс лэсьтӥськозы. Ижкарын кобудо нюръяськон амалъя Удмуртилэн кубокез понна ӵошатскон йылпумъяськиз. Чемпионатэ озьы ик пыриськизы бускель Бигер улосысь егит спортсменъёс. Маин висъяське та нюръяськон амал мукетъёсызлэсь но кин вормисе потӥз, тодӥз Роман Вагинов. Удмуртиын кобудо нюръяськон амал туннэ паськыт вӧлмемын. Ижкарын гинэ ньыль секция ужа, со сяна Можгаын, Дэри ёросын. Шаерамы ог 600 пала пиналъёс та нюръяськон амалэз дышето. Кобудо каратэлэн ог люкетэз луэ, шуо ӧнерчиос. Нюръяськемзэс но ожмаськон техниказэс сяна, ӵапак татын егитъёс возьмато пӧртэм ожтӥрлыкъёсын ужаны быгатэмзэс. Секцие ветлӥсько кык ар. Мынам тренере Альберт Закиров, со мастер спорта но чемпион. Туннэ милям ортче Кубок БУДО лицея. Кылем арын мон нырысетӥ инты басьтӥ вал. Туннэ но первое место понна нюръясько. Удмуртилэн кубокез шаерамы одӥгез тужгес бадӟымез ӵошатскон. Сӥзьылозь со берпуметӥез. Нылпиос возьмато, малы дышизы дышетскон ар ӵоже. Таиз ар Мараткановъёс понна умой кылдӥз. Тренировкаос ортчо 17-тӥ школаын либо 10-тӥ школаын. Кык школае ветлӥськом. Таяз кубоклы дасяськыса вуттӥды-а кадь? Таяз кубоклы ӧм гес вуттэ, малы ке шуоно, пиналъёс висьыны кутскизы, и тани быдэс толэзь ӧм ветлэ ми. Кӧня ке ар тани занимается, вормонъёс вань-а кыӵе ке сыӵе? Вормонъёсмы вань, ветлӥм Нижний Новгородэ но, собере Москвае но ветлӥзы пиналъёс. Россия кубокын Удмуртиысь команда туэ кыкетӥ инты басьтӥз. Ӵошатскон ортчиз южтолэзе Москваын. Таиз ар элькунмылы трос выль вормонъёс вайиз, пусъе кобудо федерациен кивалтӥсь. Мы занимаемся кобудо уже седьмой год и из года в год держим на всероссийском рейтинге, скажем, по детям первое, второе место, по взрослым не ниже второго. Мы конкуренты постоянно с Новгородской областью, конкуренты с Воронежем. Гужем тросэз нылпиос нимысьтыз спорт лагерьёсы шутэтскыны вуозы. Нош бӧрысь кутскоз ни Приволжск федерал округлэн чемпионатэзлы дасяськон. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ милям ваньмыз. Ӟеч луэ.